күн көтө-көтө упражненияларына мантан оттон эбиэтин киэһэ мин кэннибиттэн араас кытта көрдөрөллөрө буолуо дии арааһаны упражнениялара. Ону олох көрөөрүн, үөрэтээрин ол көмөлөһүөҕэ эһиэхэ. Биһиги улууспут Мындыр саас диэн бырайыагы үлэҕэ киллэрэн эрэбит. Бу бырайыакпыт салайааччыта дьиэ кэргэн психолога Аргунова Любовь Семеновна буолар. Вот ону биһикини биһиэхэ кэлэн кэпсээн, кэпсээбититтэн иилэ хабан ыламмыт биһиги улуус үрдүнэн бу бырайыагы үлэлэттэргэ быһаарынаммыт, нэһилиэктэрбитин кэрийэммит, бүгүн бу дьабылтан хаҕалааммыт бэсиэдэ ыыттыбыт. Ол курдук миигин кытта кэллилэр Андреева Лидия Ивановна Торхон манан дьарык диэни кэпсээтэ. Татарина Лариса Федоровна мудра диэн тарбаҕы тарбаҕынан эмиэ киһи туругун тупсарар миэтэттэри көрдөрдө. Уонтан тахса киһи кыттыыны ылла, үрдээҕин сэргээтилэр. Уоннаттан билбэтэхтэрин биллилэр, билбит билэр да буоллахтарына хос хатылаан өссө чиҥэтэн биэрдилэр диэххэ наада. Бу проекпыт биһиэнэ алтынньы ый бүтүөр дылы барыахтаах. Ол устата биһи нэһилиэктэри бартын кэрийэ сылдьаммыт итинник кэпсиэхтээхпит, дьоннору тардыахтаахпыт.